Laus nram no mas mob siab tiag tiag. Cua cov poj mas laus laus mas mob siab tiag tiag. Txawj ntxias poj kawg. Laus laus no mas mob siab tiag tiag. Cua cov poj los ntag. Cua cov poj diag noo ntws los. Cua tus poj los. Poj los tus laus laus muab khoo cia. Khab tshaj plaws. Poj sab. Twb tsis quas twb mob siab no, quas thiab mas haj yam. Tsis tau ntshai thiab. Mob siab tiag tiag. Khiav pais vim. Cua poj los ntag. Tseem tom poj, tsuas tsis tsuas. Paub tias ua tsis li ho tseem tom poj thiab. Tseem ntshai poj thiab, tseem tom poj thiab. Poj nyiam tiag tiag. Poj no cia li los nrog nyob li. Tseem tom poj thiab, ruam tsis ruam. Ntxias poj los tab sis nws tseem tom poj thiab. Tsis paub tias yuav ua tsis li rau, tseem yuav tom thiab. Koj tsis txawj ntxias poj ces poj khiav. Cuab cuab poj los tseem tom poj thiab ces. Nrog tej qaib no nyob ces tsis tas noj nqaij na, tsis tas noj nqaij noj zaub noj mov xwb los yeej tsis hnov tshaib plab li na. Tus no qua zoo heev, tus laus no qua laus ntxhawv ho suab ntog ntog na. Mam li txiav lub suab rau puag tom qab rau peb tau mloog.